Embazên, partîya ma, partîya wextê zemanî demî Dezapar, di roj o Depe, yanî Qerequçan id îmze arîdê. Rojê îmzayê ma, roja peyên ewro qedîya, îtya de ma wirde wirde stand îmzayê xwu top kenê. Ez şarê ma Zazayan û Kurdanê Depî Qerequçan ra zaf berxudarê xwu wazena. Pîyer weş û war ib. Heqeten iz ma di çante, di torbe îmza top kerê. Eger kî çi raşt vajêr, nêmo yo Kurmanc id, nêmo yo Zaza îmzay de. Kıymetli halkımız, saygıdeğer vatandaşlar, 2 günlük Karakuçan imza kampanyamız, stand çalışması an itibariyle artık son saatine geldik. Vatandaşlar halen tek tük imza da veriyor. Eyvallah. Teşekkür. Embazan iz îmza debî. Zazakî zon embaz, rind a. Selamet, rind înşallah. Hol, şikir, qey Allah. Allah razî. Ez Sarcon re. Sarcon re. Şima ça re? Ma Girb. Şima Girb re? Çimon ser, yağ re. Çimon ser. Eyvallah, ez Sarconij a. Ez kê xalo mi, Kaya kê xalo mi ne? Kaya. Soy ismi kê Kaya, ma Demirel. Ha, şima Demirel. Demirel, aynen. Ma Înanlî kê Badar. Eyvallah, çimon ser. Eyvallah. Allah şima verdir. Sinîge vona, heqeten embazon tiya Qerequçan hem Kirdon, hem Kurdon, Kurmancon, Zazon, pîruz îmzay de. Deqê ma yê peyînê ez xatir xwu şima ra wazena. Bina hol, bina hol. Çima mi ser, eyvallah, Allah razî. Hakikaten ma han deqê peyîn ma top kên. Kıymetli vatandaşlarımız, saygıdeğer halkımız, tekrar edeyim. Vatandaşlar araya girdiler. Tabii ki biz artık tezgahımız, yani standımızın son anını yaşıyoruz. Karakuçan'da örnek bir stand, örnek bir imza kampanyasının son gününe geldik. Yarın ara veriyoruz. Pazar günü Sarıcan, benim doğup büyüdüğüm Sarıcan'da standımız açmaya devam ederiz. Sarıcan halkının yarısından hemen hemen her aileden zaten Karakuçan'da vatandaşlar esnaftır. Hemen hemen %80'i gelip imza verdi. Geri kalan yaşlı insanlarımız için de bir gün Sarıcan beldesinde imzamızı yaparız. Halkımızı, haklarımızı, demokrasiye sahip çıkmaya, dillerimize, kimliklerimize, kimliklerine sahip çıkmaya davet ediyorum. Ben Demokrasi Zamanı Partisi eş genel başkanı olarak, Ali Demirel olarak partimin meclisi, yönetimi ve eş başkanım, diğer yurt içi, yurt dışı bu süreçte faaliyetlerimizi bizi motive eden bütün arkadaşlarım, embazlarım adına halklarımızı selamlıyorum. Karakuçan, biz buralıyız, biz buradayız. Evet, biz burada vardık, varız, var olmaya, varlığımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Yaşasın halkların eşit kardeşliği. Saygılar.